A masa in ah a nungta Pasian thute pulak tangko thei dingin ah hunpha hun kilawm hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. I bulphuh nop Pasian kammal simna hong nei nuam ing. James a lian 2 a neu 19, Pasian khat bek a om hi ci-in na um hi, a pha hi. Dawi gilote in zong umin kihta-in a ling uh hi. I simkhiat Pasian kammalte tankim ciat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. I bulphuh nop Pasian thu ahih leh a nungta Pasian khat bek om a, a min in Jesu ahi hi, cih thu hi ding hi. James a lian 2 a neu 19-na i sim tak ciang Pasian khat bek om hi, na na ci hi. Tua Pasian khat bek pen Johan a lian 4 a neu 24-na ah Pasian in kha ahi hi, ci a manin ah Pasian khat bek pen kha ahi hi. Luka lian 24 a neu 40-na ah kha in guh le taksa nei lo, ci a manin ah kilawng thei lo cihna hi a. Tua Pasian khat bek pen kha hi a, kilawng thei lo in ah guh le taksa nei lo hi. Tua manin ah Johan a lian 1 a neu 18-na ah kuamah in Pasian a mu ngei kei hi, na na ci hi. Bang dinga Pasian kimu ngei lo hiam cih leh amah kha ahih manin ah kimu thei lo hi. Jeremiah a lian 23 a neu 23 pan 24-na i et tak ciangin ah Pasian in keimah in mun khat bek a om Pasian ka hi hiam, mun khempeuh a om Pasian hi lo ka hi hiam, Topa in ci hi, ci a manin ah Pasian pen mun khat bek a om Pasian hi lo a, mun khempeuh a om Pasian ahi hi. Isaiah a lian 66 a neu 1-na ah Pasian in vantung in ka tokhom hi a, lei in ka khengakna hi, ci hi. Hih zah dongah vanglian Pasian, lei le van om lohna mahmah nei lo, mun citengah a om Pasian, vanglian Pasian ahi hi. Tua vanglian Pasian pen hihna tuamtuam tawh mite tungah kilang hi. Piancil a lian 32 a neu 24-na ah Jacob tungah mi bangin kilang in ah zan thapai in ah Jacob tawh kilai uh hi. Piancil a lian 18 a neu 1 pan 3 i et tak ciangin ah Abraham i zindote lakah, mi thumte lakah nih in vantungmi, khat in Pasian hi a, ahi zongin ah vantungmi bangin ah amah zong kilang hi. Thukhente lian 13 a neu 21 pan 22-na ah Manoah te nupa tungah zong vantungmi bangin a kilang hi. Paikhiatna a lian 3 a neu 2 pan 4-na i et tak ciangin ah tua Pasian mah pen Mosi tungah meikuangin sawlpang kuang tawh na na kilang hi. Paikhiatna a lian 14 a neu 24 i et tak ciangin ah Israel mite tungah sunin meipi, zanin meikhuam tawh na na kilang hi. Ezekiel a lian 1 a neu 28-nate le Samuel masa lian 3 a neu 4 panin ah 6-na i sim tak ciangin ah aw tawh na na kilang hi. Paikhiatna a lian 19 a neu 19-na ah i et tak ciang Pasian pen vanging tawh na na kilang a, Mosi in Pasian sam a, Pasian in vanging sung panin ah amah na na dawng hi. Tua manin ah Pasian pen a tuamtuam in ah hihna tuamtuam tawh mite tungah a kilang hi a, Pasian a kilatna khempeuh Pasian hi lo a, a kilatna ahi hi. Hih teng a kigawm Pasian khat cih zong hi lo hi. Pasian in kha ahi hi. Tua manin amah a vanglian mahmah in a ut bangbangin ah kilang thei, na khempeuh sem thei a, mun citenga om a vanglian Pasian ahi hi. Tua zah a a vanglian Pasian in bangzah ahi hiam cih Lai Siangtho en in ah gensuk nuam hang. Paikhiatna a lian 20 a neu 3-na i et tak ciangin ah Pasian in Israel mite tungah thukham 10 na pia a, tua thukham 10 lak pan a thupi pen le tua thukham 10 lak panin ah a hoih penpen in ah, a thupi penpen ah i san dingin bang hiam cih leh thukham 10 lak panin ah khatna ahi. Paikhiatna a lian 20 a neu 3-na ah, keimah lo ngal Pasian dang na nei kei ding uh hi, Pasian in ci ngiat hi. Bek tham lo in ah Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4-na ah, Israel mite aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi, na na ci hi. Isaiah a lian 44 a neu 8-na ah, lau kei unla kihta kei un, tanglai pek panin note kiangah hong genin hong pulak khin hi lo ka hi hiam? Note in ka teci na hi uh hi. Kei sim loh Pasian dang om lo a, suangpi dang zong om lo a, khat beek ka thei kei hi, ci-in ah Pasian khat bek ahihna thu kimu thei hi. Hih thu pen thupi ahih manin ah Thuciam Thak ah zong Marka lian 12 a neu 29na ah Jesu in ah thukham a lian penpen thu mah na na pulak a, Israel mite aw, za un, Topa i Pasian Topa khat bek ahi hi, cih thu mah na na gen hi. Galatia lian 3 a neu 20 i et tak ciangin ah Pasian in khat bek ahi hi, na na ci hi. Timote masa lian 2 a neu 5na i et tak ciangin ah Pasian khat bek om ci-in ah na na gen a, James lian 2 a neu 19na zong i et tak ciangin ah Pasian khat bek a om hi mah na na ci hi. Tua ahih manin ah a vanglian Pasian pen nih zong ci lo, thum zong ci lo in ah khat bek ahihna thu Lai Siangtho in ah mun tampi takah hong gen in ah mun tampi takah hong gelh ahih manin ah Pasian khat bek ahi hi. Pasian a bia masa penpente in ah Israel mite hi a, tuate in ah Pasian bangzah nei-in bangzah bia uh hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan 9na i et tak ciangin ah, Israel mite aw, za un, Topa i Pasian Topa khat bek hi, ci-in Topa Pasian khat bek a na biate in ah Israel mite ahi uh hi. Israel mite pen Pasian khat bek bia a a neite ahi hi. Hih upna ah khauh pai mahmah in ah Pasian khat sang a tamzaw bia lo, um lo zong sang zo lo uh hi. Pasian khat bek a omna thu a neu tung pek pan un ah hilh bek tham lo in ah teltakin ah kitheisak ngiat uh hi. A nungta Pasian khat bek upna pen thupi lua mahmah ahih manin ah Thuciam Thak ah zong Jesu ngiat in ah hong gen in ah thukham a lian pen in, Israel mite aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi, na na ci hi. Thuciam Lui le Thuciam Thak thukham khempeuh lak pan a lian pen le a thupi penpen in Topa Pasian khat bek ahihna thu ahi hi. Israel mite pen Pasian khat bek a bia ngiat, tua Pasian khat bek na a sem ngiat mite hi a, Trinity cih bangin ah Pasian khat sang tamzaw cih a umte hi lo in ah, zong sangte hi lo in ah, amaute in ahih leh Pasian khat bek bia in, Pasian khat bek mai-ah kunin tua Pasian khat bek na a semte ahi uh hi. Israel mite in Pasian khat bek a biak laitakin ah Gentile mite bang dinmun ah om i hi hiam cih leh, Efesa lian 2 a neu 11 pan 12na ah, Gentile-te ahi note in tua hun lai-in Khrist tawh kikhen in, Israel mipawl hi loin kiciamna om thuciamna thute tawh kikum loin, lametna nei loin, lametna om loin leitungah Pasian nei loin na om uh hi, ci hi. Pasian bia masa penpen in ah Israel mite hi a, Israel mite pen a nungta Pasian khat bek bia-in a neite, tua Pasian nasemte ahih laitakin ah Gentile-te in Pasian i nei kei hi. Israel mite Pasian a biakpihte in ah ei Gentile-te hi a, Pasian nei lo a i om laitakin ah Israel mite in Pasian na na bia khin uh a, Gentile-te i leh Pasian nei lo i hih manin ah Israel mite Pasian a biakpihte, Israel mite Pasian a pahtawipihte i hi hi. Tua manin ah Rom a lian 3 a neu 29na ah, Pasian in Judah mite Pasian bek ahi hiam? Gentile-te Pasian zong hi lo ahi hiam? Ahi mah hi, Pasian khat bek a om leh Gentile-te Pasian zong ahi hi, ci-in ah na na gen hi. Gentile-te pen Israel mite Pasian a biakpihte i hih manin, Israel mite Pasian neih zah Gentile-te in zong i neih kul a, Israel mite Pasian biak zah ei Gentile-te in zong i biak ding ahi hi. Israel Judah mite in ah Pasian khat bek nei a, gawmpih cih bang nei lo in ah, mal khat i cih mah bangin ah khat bek na nei-in, tua khat bek na bia a, tua Pasian khat bek na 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 sem uh hi. Ei zong Judah Israel mite Pasian neih zah le biak zah pen i neih ding, i biak ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite pen Pasian a bia masa, a nei masa ahih manin, amau Pasian a biakpih, amau Pasian a pahtawipihte ahih manin ah, Israel mite in Pasian khat bek bia-in Pasian khat bek mai-ah kun ahih leh, ei a biakpih Gentile-te in zong Pasian khat bek bia-in ah Pasian khat bek mai-ah kunin tua Pasian khat bek na i sep ding ahi hi. Tua Pasian khat bek pen a mite gum dingin ah hong pai hi. Isaiah a lian 35 i et tak ciangin ah a neu 4 panin ah, Lungsim lauthawng mite kiangah thakhauh un, lau kei un. En un, na galte uh tungah phu hong laksak dingin Pasian hong pai dinga, amah in note hong honkhia ding hi, ci hi. Tua Pasian hong pai tak ciangin ah hih bangin na hong sem ding hi. Mittawte mit kihong dinga, bilgongte bil kihong ding hi. Tua ciangin khebai mipa pen diangin lam dinga, a pau thei lo mipa lungdamin la sa ding hi, na na ci hi. Pasian hong pai ding thu pen Isaiah kamsangpa in ah, Isaiah a lian 35, a neu 4 pan 5na, 6na sungah teltakin ah na na gen a, na galte uh khut sung panin phu hong laksak ding na Pasian uh hong pai ding hi. Tua na Pasian uh hong pai tak ciangin ah bangci bangin ah thu hong piang dinga, bang na hong sem dinga, koici theih ding nei uh hiam cih leh, amah hong pai hun tak ciangin ah mittawte mit kihong dinga, bilgongte bil kihong ding hi. Khebai mipa diangin lam dinga, a pau thei lo mipa lungdamin la sa ding hi, na na ci hi. Tua thu a pian hun dingin ah i Pasian hong pai hun ding ahi hi. Tua bangin ah kamsang Isaiah in a genkholhsa thute khempeuh Thuciam Thakah Mate a lian 11, a neu 2na pan i sim tak ciangin ah hong tangtung hi. Tuiphumpa Johan thong sungah a om laitakin ah Jesu na lamdang bawl thong sung pan a zak tak ciang a nungzuite Jesu kiangah paisak hi. A nungzuite kiangah tua na lamdang bawl Jesu kiang va pai unla, nangmah in a hong pai ding taktak pa na hi hiam, ahih kei leh midang ka lam en lai ding uh hiam, ci-in dongsak hi. Tuiphumpa Johan i nungzuite zong Jesu kiang hong tun tak ciangin, nang in ah hong pai ding Pasian na hi hiam, ahih kei nang lo a dang lamen lai ding ka hi uh hiam? Ka pu uh Tuiphumpa Johan in hong dongsak hi, ci-in a gen tak uh ciangin ah Jesu in ah na muhsa uh le na zaksa uh thu va gen un. Mittawte mit kihong khin a, bilgongte bil kiza khin hi. Pau thei lo mite pau thei khin a, khebai mite lamin diang hi. Tua manin ah hih thupiang khempeuh ama kiangah va gen un, ci-in ah Jesu in ah Tuiphumpa Johan sawltakte kiangah gen hi. Amau zong ciah tak ciangin ah a pu uh Johan tungah hong gen tak ciangin ah Johan in tua thu hong tel tak ciang Jesu pen kamsang Isaiah in na Pasian uh hong pai ding hi a cihpa hi cih hong tel tak ciangin ah kei ka hih leh ka neu semsem ding a, amah ahih leh a lian semsem ding hi, ci-in ah teltakin ah na na gen hi. Tua manin ah Thuciam Lui-ah Israel mite biak a nungta Pasian khat bek pen leitungah mi bangin hong piangin ah, mi bangin hong pianna ah a min Jesu ci-in kiphuak hi. Isaiah kamsangpa in na Pasian uh hong pai ding a, hong pai ni tak ciang hih bangin ah thu hong piang ding a, hih bangin na thei ding uh hi. Mittawte mit kihong ding a, bilgongte in khua za ding hi. Pau thei lo mite pau thei ding a, khebai mipa lamin diang ding hi, ci-in ah a genkholhsa om mah bangin ah Thuciam Thakah mittawte mit kihongsak a, bilgongte khua a zasak, pau thei lote a pau theisak a, khebai mite lamin a diangsak, miphakte a damsak a, damlo mite a damsak in ah Jesu lo kuamah om lo ahih manin, tua Jesu pen Thuciam Lui-ah Israel mite biak a nungta Pasian, a mite kiangah hong pai ding ci-a a genpa ahi hi. Tua ahih manin ah tua Jesu lo na lamdang bawl, tua Jesu lo cinate damsak a, tua Jesu lo misite thosak kuamah om lo a, na Pasian uh hong pai ding a, hih bang na hong sem ding hi, ci-in ah Isaiah kamsangpa in a gen Jesu tungah hong tangtung ahih manin ah tua Jesu pen hong pai ding Pasian ahi hi cih pen i up i san ding ahi hi. James a lian 2 a neu 19na ah Pasian khat bek om hi, hoih hi, pha hi. Dawi gilote nangawn in zong umin lau-in ling deldel hi, na na ci hi. Dawi gilote lau a, um a a ling deldel uh in ah Pasian thum kigawm ci lo in ah Pasian khat bek ahi hi, ci hi. Tua hi leh Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah dawite lau a ling deldel uh, dawite lau in ah bang hiam cih leh Jesu min ahi hi. Tua Pasian khat bek pen dawite in lau a, umin lau-in ling deldel hi ci-in, dawite kihta le dawite lau in kua hiam cih Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Jesu min a zak tak ciang dawite lau in tai a, dawi veite ahi zongin, dawi bawlsiatna ngah mite zongin ah Jesu min ngiat mah tawh na na hawlkhia, na na siansuah uh a, Thuciam Thak nasepna sung i et tak ciangin ah Jesu min bek mah dawite in lau ahih manin, Pasian khat bek om hi, dawi gilote in zong lau in ling deldel hi a cih pen, Jesu min dawi gilote in zong lau in ling deldel ahih manin, tua Pasian khat bek dawite lau in kua hiam cih leh Jesu ahi hi. Tua manin ah Jesu pen i Pasian min, Pasian khat bek omsun i min dawite lau ahi hi. Tua manin ah Pasian khat bek om a, tua Pasian khat bek i min in Jesu hi a, tua Jesu pen i Pasian min, tua Jesu pen dawite lau Pasian ahih manin ah, tuni in ah a nungta Pasian khat bek om a, a min in Jesu hi ci-in ah a umkhial lo a, a sangkim ding le a zuikim ding le Jesu bek mah Pasian hi ci-in ah a biakim dingin ah Khristian tapidaw khempeuh mimal kim i biak Pasian in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam mahmah ing.